musi nga sonda hei ine ya tovha sonda ya madakalo nga maanḓa vho fhano Afrika Tshipembe ri khou humbula vho vhubvo hashu sa dzitshaka ngo fhambana hadzo, Mazulu, Vatsonga, Vaswati, roṱhe ngo fhambana hashu, Vhavenḓa, Vatsonga ngo ralo. So ri khou livhuwa na musi ndi Heritage Sunday hune kha dziṅwe dzikereke u khou tou ḽiwa na zwiḽiwa zwa hone ndi khakhathi. So ri khou livhuwa na hanefha muleḓane ri khou livhuwa vhathu ro to u to shamushamu nga miṅwenda, ri khou livhuwa nga maanḓa. Murena vha ri farese, ro takala zwinzhi nga maanḓa. So ri ḓovha ri khou bvela phanḓa ri kha Yohane ya Iwangeli. Ro huma ro vha ro ṱuwa lwa tshifhinga tshilapfu ri khou sedza uri vhathu vho tiwaho vha vhonala nga mini. So ro vhuya kha Yohane chapter 6 ri ḓovha ri khou bvela phanḓa nayo u bva namusi ri khou ya phanḓa ri khou guda ri khou vhona mini hafha. So ndi sonda hei ya dzi 26 September hune ra khou huma ra vhuyela kha bugu hei ra bvela phanḓa ri hanefhavho Muleḓane Baptist Church. So kha ri mbo ḓi ya ri vhale ri sathu yo rabela, ri vhale ri pfha uri ri khou pfha mini, ri thetshelese zwavhuḓi. Ri kha ḓivha hanefha kha ḽa Kapernaume, ndi conference hei, it's a theological debate conference in Capernaum. So hu khou ambiwa hu khou debatiwa Yesu Kristo na Vhayuda vha tou vha gogo ḽihulu, hu khou ambiwa uri muthu a tshidziwe. So kha ri yo pfha uri hu tshi khou ambiwa ri guda mini kha yeneyo nyambedzano khulu ye Majuda vha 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 tshi khou tou thetshelesa uri Yesu uri mini nga tshipiḓa tshi tsha u tshidzwa. Kha ri mbo ḓi ya ri vhale kha Yohane chapter 6 verse 41 u swika zwashu kha verse 45. I vhale nga nḓila hei: Vhayuda vha gungula nge ari vhuswa ho bvaho ṱaḓulu ndi nṋe. Vha ri, na a si ene Yesu murwa wa Yosefa, khotsi yawe na mme yawe, na a ri vhaḓivhi? Zwino u amba hani ari ndo bva ngei ṱaḓulu? Yesu a vha fhindula ari, litshani u gungula nga tshaṋu. Haho a konaho u ḓa ha nṋe arali khotsi yo nthumaho a sa mukokodzi. Huno ndi nṋe ane nda ḓo muvusa nga ḓuvha ḽa vhufhelo. Vhaprofita vho ṅwala vha ri, vhoṱhe vha ḓo vha vho funziwaho nga Mudzimu, vhoṱhe vha pfaho a khotsi vha ḓi funza eneyo ndi vhone vha ḓaho ha nṋe. Kha rabele vhaṋe vhashuri vha livhuwa kha vha vhe na riṋe ri tshi khou yo pfha vhori eḽi fhungo ḽo tshidzwa. Ri khou takala hafho uri ḽi khou fhindulwa nga Yesu Kristo ane a vha Mudzimu, ene muṋe wazwo, ene o ḓaho a tshila vhutshilo ha perfect, a fa lufu lune riṋe ri nga si lufe, a dovha hafhu a vuwa uri a tshi amba eḽi fhungo ḽo tshidzwa uri ri nga tshidzwa hani nahone ḽo dzulisa hani. Muya mukhetho kha vha ri farese kha mafhungo ane a vha kule na mihumbulo yashu. Ri khou tou fulufhela zwezwo uri vhone Mudzimu vho ri fha ipfhi ḽavho ḽi sa zwifhi na muya mukhethwa, muya vha mafhungo ngoho vha ri nga ngomu dzimbiluni dzashu. Ri khou vha livhuwa dzina ḽa Mutshidzi Yesu Kristo, vha farise muthetshelesi muṅwe na muṅwe. Ri vha livhuwa vhaṋe vhashu, amen. Khezwo ri khou livhuwa, ri khou bvela phanḓa kha musi nga u ṱavhanya u tou ita uri ri mbo ḓi humbula uri ro vha ri kha mafhungo afhio hafha kha Yohane. Ri kha chapter 6 ri conferenceni Kapernaume, ri kha conference ya Kapernaume ine ndi hu khou tou ṱaṱiwa khani khulu. Vhayuda vha pfha uri vhone vho tshidzwa ngori vha Vhayuda, mara Yesu khou ḓa na mafhungo maswa uri u tshidziwa ni tshidzwa ngo pfhi ni Vhayuda ni, hu na zwiteṅwa zwa hone zwine na funa u tshimbila khazwo. So ro no ḓi tshimbila khazwo zwiteṅwa ri khou wana uri lutendo lwa vhukuma ro fhaṱwa nga mini. Lutendo lwa vhukuma ro fhaṱiwa nga mini? What are the ingredients of genuine faith according to Jesus Christ? The ingredients ro fhaṱiwa nga mini o lutendo lwa vhukuma uri hu vhe na mutendi wa vhukuma, hu vhe na mini na mini na mini. So ro no ḓi zwi amba ezwo u bva kha verse 1 u swika kha verse 15. Ri khou vhona Yesu Kristo a tshi khou swika a tevhelwa nga gogo ḽihulu, u bva afho a mbo ḓi fida kana ṋea zwiḽiwa vhathu vha 5000. A tshi tou vha ṋea zwiḽiwa vha mbo ḓi ri, hai, hoyu na ngoho ndi ene Mesiya, kha ri mbo ḓi mu dzhia ri mu ite khosi. Yesu a ri, nṋe thi khou nyaga u tendiwa na u vhewa vhuhosi nga gogo, nṋe ndi vhewa khosi
nga muthu nga mthihi lone fhungo ḽe ra thoma ngalo verse 1 usuka verse 15 ri khou vhona uri Yesu Kristo kho ri hai nṋe ndi tendiwa nga muthu nga muthihi vha tshi ḓa kha nṋe a vha ḓi nga gogo a vha ḓi nga tshigwada ri ḓa nga muthihi musanda thi luvhelu ndi yanga ndoṱhe. Haleluya tshivhidzo, amen. Ḽi a dine ḽifhungo zwa murenene ri ḓa nga muthihi vha vhona muṅwe a tshi nga u khou vha fareledza ha tsha nyaga u vuwa nga matsheloni uri a ḓe kerekeni kha musi ri ḓa roṱhe vhone a vha sokou dzhena nḓilani vha ḓele kerekeni. So ḽi dina arali u munna na mufumakadzi munna a khou salela murahu kana musadzi a khou salela murahu vhone kha vha dzhene khazwo vha vhoṱhe. Lutendo lwa vhukuma ndi mafhungo a muthu nga muthu ri ḓa nga muthihi. Yesu Kristo ha itiwi khosi nga gogo naho hetsho tshifhinga tshi ḓo swika musi vhatendi vhone vha ṱaḓuludzwa. Zwino Yesu Kristo ri mutendela vha khosi dzimbiluni dzashu nga muthihi. Ra pfuka kha musi fhungo ḽa musi a tshi tshimbila nṱha ha maḓi ri ḓo vhuya khaḽo a ri ngo tou pfuka khaḽo ngori ḽi khou konḓesa ni a tshimbila nṱha ha maḓi vhafunziwa vhawe vha muvhona ri khou tevhela hafha ha gogo. Gogo ḽa muṱoḓa ḽi tshi khou muṱoḓa vhafunzi vho vha vhangafhi ari ani nṱoḓi nge na vha ni khou tou ṱoḓa u vhona vhuṱolo na zwoṱhe ni khou nṱoḓa nge na ḽa na fura. Zwino ra guda na hanefho u bva kha verse 22 u swika kha verse 27 uri havho vhane vha khou ḓa kha Yesu Kristo vha funa u ḓivha dzimbilu dzavho. Why vha khou ṱoḓa Yesu vhone? Vhone upfhi magungu a tshi gidima khou ṱoḓa Yesu mara Yesu ri vhewe ndi khou zwi a ni khou tou nṱoḓela uri ni khou ṱoḓa nṋe ni khou ṱoḓa zwiḽiwa zwe na ḽa zwiḽiwa vhathu vha 5000 na ḽa na fura no ḓela u ḽa a ni khou ḓela Yesu ni. So ra vho guda hanefho uri mathiko ri tshi ḓa kha Yesu ri funa u sedza dzimbilu dzashu uri ri khou ḓela mini ngori a zwi lengi ni nga u tshinyala hashu u ḓo mbo ḓi pfha ri tshi u tevhela fhungo ḽo ḓela u ṱoḓa mbingano kerekeni. Vhaswa ni khou ḓela ni kerekeni vha funa u sedza mbilu yavho uri vho ḓela mini kereke vho to ḓela Yesu zwa kuma. Kha vhaaluwa huṅwe ri a linge uri ndi khou tou ṱoḓa kerekeni ya mbulunga heiḽa kereke vhone ngo ina tshiambaro na musi bogisi ḽi tshi bva muḓini u ḓo wana zwi khou tou naka vhafumakadzi vha phanḓa a ri khou ḓela kerekeni hezwo zwi tou vhavho zwine zwa nga ḓa nṱha ha u ḓela Yesu Kristo. So ri funa u ḓivha dzimbilu dzashu ri dzi ṱole uri ri tshi khou ḓa kerekeni ri khou ḓela mini a zwi lengi. Ṅwe ri sokou ḓa ra vhona ngori kereke yo ḓala nda pfha uri ndi khou ḓa ngauri ndi nga ita business hafha fhethu ya tshimbila. Vha khou ḓela mini kerekeni muthetshelesi? Ndi mini tsho no khou vha ita uri vha ḓe kerekeni? Vha khou ṱoḓa Yesu kana vha khou ṱoḓa zwiṅwe zwa thungo ha Yesu na? Ndi fhungo ḽe ra ḽi guda uri mathiko ndi ḓa ndi ndoṱhe kha Yesu Kristo nda ita Yesu Kristo ri avhe khosi kha mbilu yanga. Number 2 ndi mafhungo uri ndi sedze mbilu yanga uri i khou ṱoḓani. Number 3 ndi ya uri ndi songo ḓi fulufhela uri Yesu Kristo ndi nga tou mu pfhesesa. Ndi fhungo ḽine na musi ḽi ḓo pfhala zwavhuḓi heḽo. Lutendo lwa vhukuma lu pfuka lwa fhira kuhumbulele kwashu na kupfhesesele kwashu zwi beyond vhuṱali hashu. Ḽone fhungo ḽine ḽa ḓo ḽi tevhela na namusi ndi kha verse 28 u swika kha 36. Kha ri ḓo vhala verse 33 Yohane 6:33 Yohane 6 verse 33 na 34 uri hezwi zwithu zwi kulesa na mihumbulo yashu. Kha ri vhale verse 33 na verse 34 yari ngauri vhuswa ha mudzimu ndi o tsaho a tshi bva ṱaḓulu a ṋeaho shango vhutshilo. Na 34 vhone vha ri murena ngabe u tshi ḓiripha vhuswa honoho. Zwo vhone vha khou tou pfha nga ndi vhuswa honovhu a u ḽa hezwi zwittu zwi kulesa u tshi pfhi vhuswa a u khou tou ambiwa vhuswa honoho kana nga ya tshikhuwa ḓo pfhi bread vhurotho hu khou ambiwa zwithu zwa muyani. So zwi khou nyaga uri ri tende uri hezwi zwithu ri nga si ḓi fulufhela uri ḓo zwi pfhesesa khwine. Ḽone fhungo ḽine ra ḓo dovha ra ḽi sala murahu namusi. Zwino ra dovha hafhu ra guda uri hai fhungo heḽi ḽo tshidzwa a ri kone u tshidzwa khotsi mudzimu khotsi vha sa khou dzhenelela. Mudzimu khotsi ndi vhone vhane vha vha na madzina a vhathu vho tiwaho. Ndi heḽo fhungo ḽe ra ḽi dzhia ra shavha naḽo for miṅwedzi kana ṅwedzi mivhili miraru ri khou tevhela uri mathiko hu na vhathu vho nangiwaho madzina a hone a na mudzimu khotsi and list ya hone ndi yone ye vha ifha Yesu Kristo. Haleluya tshivhidzo. Kha ri ḓo i tevhelela verse 37 Yohane 6:37 yari vhoṱhe vhe khotsi ya mpha vha ḓa ha nṋe
uno adaho hane atinga muthudzeli kule mathiko madzina a vhathu vho no khou ya makoleni ana khotsi and list ya hone vho ipa muro. Zwino ari kona u tshidzwa mudzimu khotsi vha siho, ra bvisa mudzimu khotsi ri khou nyaga uri u tshidzwa u ḓo sala u zwanḓani zwa nnyi? Ndo ḽi amba zwavhuḓi badi. U tshidzwa u ḓo sala u zwanḓani zwa nnyi? Ndi nnyi ane a ḓo vha na nungo dzo kona uri ri tshidziwe? Ndi riṋe vhane vha zwo ngo thetshelesa nga mishumo yashu, a zwi konadzei u tshidzwa hashu, a u konadzei mudzimu khotsi vha siho khaho. And ḽone fhungo ḽine vha ḓo ḽi pfana namusi, kha ri mbo ḓi ya namusi ri mbo ḓi yo sedza zwithu zwivhili zwe ra khou zwi wana kha ndima dzashu, zwine ra khou zwi guda kha verse 41 u swika kha verse 45. Ri khou guda zwithu zwivhili, ri khou observa verse yashu, ndi zwone zwine zwa pfhi expository preaching, hune biblia ya tou ḓi ambela ri sa tu ambela sa dzi ṱhanguni. Ri funa u tou vhona dzi verse ri dzi pose fhasi, naho zwi tshi nga ṱhangu zwi amba uri verse dzashu hedzi ri a dzi posa fhasi. Ndi ngazwo hanefha ndi khou funza vha ḓo pfha ndi tshi ri kha ri ḓo ri amen roṱhe. Ndi zwezwiḽa zwo namusi vhuya ngangana pfhi bvumani vho, si ya bvuma bvumani vho. Zwino hafha ri vha ri khou ri hai ro dzi posa fhasi kha dzi verse. Ndi khou funza Tshivenḓa hafha, vha songo ndi khou vha gudisa vhuloi, khou funza Tshivenḓa uri hai mathiko ndi dzi verse ri khou dzi posa fhasi. Ra vhona zwa uri ri khou vhona mini dzone dzine dzazwo dza diambela. Zwo ndi ḽo fhungo kha ri mbo ḓi thoma kha verse 41 u swika kha verse 45. Ri vhona uri hu na zwifhio zwine ra khou zwi vhona kha dzi verse hedzi musi ro dzi posa fhasi. Ri khou vhona mini zwi tshi tou vha khagala. So ndi mafhungo mavhili ane ra khou a vhona. Fhungo ḽo thoma ḽine ra khou ḽi vhona ndi the irresistible truth, ndi ngoho i sa hanedzei. U bva kha verse 41 u swika kha verse 43 hu na ngoho i sa hanedzei, and ḓo i amba na namusi vha pfha i sa hanedzei. The irresistible truth u bva kha verse 41 u swika kha verse 43. Then u bva kha verse 44 na verse 45 the irresistible power. Zwi amba uri 41 u swika 43 irresistible truth, hu na ngoho i sa hanedzei ine ra khou i wana. And ḓo zwi amba namusi vha pfha zwo zwa zwi hanedzei. U bva afho ra yo wana maanḓa a sa hanedzei kha verse 44 na verse 45. Kha ri mbo ḓi ya ri yo wana ngoho i sa hanedzei kha verse 41 u swika zwashu kha verse 43. Zwino ri mbo ḓi vhala ri khou tou thetshelesa zwavhuḓi. Kha vha thetshelese hafha vha pfha uri eḽi fhungo ḽo tenda ndi zwifhio zwine ra khou zwi wana zwine zwa tou vha ngoho i sa hanedzei u bva kha verse 41 u swika kha verse 43. Kha ri mbo ḓi vhala hu na zwithu zwine zwi sa hanedzee zwo no khou itea zwine i tou vha ngoho ri nga si i shavhe. Eri Vhayuda vha gungula nge a ri vhuswa ho bvaho ṱaḓulu ndi nṋe. Vha ri na a si ene Yesu murwa wa Yosefa, khotsi yawe na mme yawe, na a ri vha ḓivhi? Zwino u amba hani a ri ndo bva ngei ṱaḓulu? Yesu a vha fhindula ri litshani u gungula nga tshaṋu. So ro vhuya kha ḽiya fhungo ro ḽi faranyana murahu hafho ndi khou amba zwipiḓa zwina zwe ra zwi guda u swika zwino zwine zwa fhaṱa lutendo lwa vhukuma. Khou dovha ra kokodza tshithihi tshazwo tsha dovha tsha khwasedziwa hafha. Ṅwana ra khou ḽi wana hafha ndi ḽa uri Yesu Kristo ri nga si kone u mupfha ra muṱalukanya nga mihumbulo yashu. A ri koni u muṱalukanya ra mupfhesesa. Tsho no khou tou takadza hafha ri khou vhona tsumbo ya vhathu vhe vha vha vhe hone Yesu Kristo a tshi khou funza. Ri khou pfha vha sa khou mupfhesesa uri Yesu Kristo u khou amba uri mini. Mafhungo maḓipfa a ri koni u a pfhesesa, a ri koni u a ṱalukanya nga mihumbulo yashu. A ri zwi koni hezwo zwithu, a ri koni u zwi ṱalukanya. Musi a tshi ambiwa ri pfha zwithu zwa thungo zwi sa pfali arali sa khou tou thuswa nga muya mukhethwa. Ḽone fhungo ḽine ra khou ḽi wana heḽo, ende ri khou wana tsumbo ya vhathu vha tshi khou tou tshila vha ṱangana nazwo hezwo zwithu. Zwino ndi heḽo fhungo murena vha ri farise nga maanḓa vha vhe na riṋe ri khou ḽi sedza. Zwino hafha kha verse 41 ri Vhayuda vha gungula nge a ri
zwino mafhungo maḓipfa a tshi ambiwa ri ḓo ḓala u gungula ra ḓala u sa pfhesesa zwithu zwine zwa ambiwa zwi pfhaleni ende ri khou wana tsumbo ya vhathu vhe vha sa khou pfha uri yeso u khou ri mini sa ṋamusi ri sa zwipfhi ri sa zwi wani nga nnḓa ri khou tou thuswa nga muya mukhethwa vha gungula nge a ri vhuswa ho bvaho ṱaḓulu ndi nṋe ende vha humbula na haningei Sogani Vaisraele vho khotsi ya vhayuda vha re hone vho ḓi wana mana i tshi bva ṱaḓulu vha iḽa vha fhedza vha gungula na hanefha mana khoyu ene mana wa vhukuma ene ya bva ṱaḓulu vhuswa vhu bvaho ṱaḓulu a vha zwipfhi zwo ri khou ri mini so na mafhungo maḓipfa vhone ha pfhali kha vhathu mani vhone nangwe vho funzea vana mangilasi ndi uri vha tshi ri vhonela beḓeloni vha tshi a tsitsanyana vha tshi a zwi pfhali zwithu a zwi pfhali ra sa tou thuswa nga muya mukhethwa ndi yone ngoho yo thoma i sa hanedzei ine mudzimu kha vha ri robedze nṋe ndi ya mangala ndi khou funza na vhathu vhene vho funzea nga lwa shango mara vhona vha sa khou tevhela vha sa zwipfhi vha sa zwi wani hezwi zwithu zwi konwa ngauri ra ḓiṱokufhadza ra zwi tenda uri heḽi ndi pfhi ḽa mudzimu murena kha vha nthuse na nṋe ndi kone u ḽi pfhesesa verse 42 itakadza hani fhungo ḽine a vha khou ḽi pfha ndi ḽa uri vhuswa bvaho ṱaḓulu yesu uri ndi nṋe vha ri na a si ene yesu murwa wa Yosefa khotsi yawe na mme yawe na a ri vha ḓivhi zwino u amba hani a ri ndo bva ngei ṱaḓulu kha vha ḓo tou humbula arali vhayuda vha zwi wana uri yesu u bva ṱaḓulu vha ḓo takala uri ri na muthu ene a khou bva ṱaḓulu ri na yesu wa special hu ene ra khou mutevhela vha thetshe zwavhuḓi hanefho ndi khou thoma u phula kha tshiṅwi tsha mafhungo zwino vha ri afho ri tshi mu ḓivha muthu o begwa hanefha miyawe ri khou vha ḓivha dzikhaladzi dzawe ri khou dzi ḓivha zwino u amba ane ari u bva ṱaḓulu uri ndi ene vhuswa vhu bvaho ṱaḓulu u khou ḓi ita muthu wa special mara a si wa special vhabebi vhore vha ḓivha ndi muthu ene a vha hone hanefha yesu a ri ani songo gungula so ndi ḽo fhungo ḽine ra khou ḽi guda uri hai ra sa tou thuswa nga tshilidzi tsha mudzimu ipfhi ḽa mudzimu a ri ḽipfhi na u funzea hashu na vhuṱali hashu ipfhi ḽa mudzimu ri nga si ḽi ṱalukanye mafhungo maḓipfa ri nga si ya pfha ri sa khou tou thuswa nga muya wa mudzimu kha ri mbo ḓi ya ri ḽi khwaṱhise ḽo fhungo nga dzi vese tharu nṋa ḽi tou khwaṱha the irresistible truth ngoho i sa hanedzei ndi ya uri ipfhi ḽa mudzimu ri nga si kone u ḽi pfhesesa ri sa khou tou thuswa nga muya wa mudzimu ro tshinyala lune ḽi tshi ambiwa ri vusa dzikhani ḽi tshi ambiwa hu thoma u balangana kereke nthihi ya paḓukana ya bva kereke nnzhi vhathu vha sa khou pfhana kha ri mbo ḓi ya ri wane dzi vese dzo no khou khwasa heḽi fhungo vhakorinti yo thoma hanefha phanḓanyana ri mbo ḓi ya ri wane dzi vese vha dzi ṅwale dzi vese ndi dza ndeme nga maanḓa uri zwithu zwa murena mafhungo maḓipfai ha pfhali a ya konḓa kha muthu zwawe arali sa khou tou thuswa nga muya wa mudzimu vhakorinti yo thoma chapter 1 verse 20 u swika kha 24 khou tou vhala dzi vese hafha ri khou khwasa heḽi fhungo ku vhala dzi vese so vhayuda hafha ro guda uri vho vhona yesu a satu attractor a satu vha special ri songo ḽi hangwa ḽi fhungo ḓo dovha nda ḽi vhuisa ri tshi vho dzhena kha tshipiḓa tsha vhuvhili vha vhona yesu a satu vha celebrity a satu vha muthu ene wa nga tou mutevhelavho u nga si tou litsha mishumo yau u khou tevhela yesu vha vhona ende yesu ri mumonisa zwezwo mani vhona na vhathu vhane vha ri sea na musi ri khou ḓa kerekeni vhone vha tou ḓidina vha tou shela na paṱirolo vha khou ya kerekeni sonda iṅwe na iṅwe vha khou tou kuṅwa nga mini ndi khou livha muya mukhethwa vho nthusa uri ndi zwi pfhadze zwavhuḓi vhaisraele vha pfha uri yesu a si wa special nga tshithu miyawe ri ya vha ḓivha khotsi yawe ri ya vha ḓivha vharathu wavho ri ya vha ḓivha na khaladzi dzawe hanefha why a khou ri u bva ṱaḓulu ha wa special ha ri kungi nga tshithu ha celebrate na riṋe vhayuda vhane ra vha hone hafha vhaṅwe vhashu ri ya mufhira vhathu ndi nga ḓi ḓa na tevhela riṋe zwino na vhathu vha shango vha khou ri sea vhone
uri Patrick ini ni sokotono sokomelela bebeli veke liveke ni vani ko funza ti nari ko diphina nge undanga soft life wenza dina rejoina na zwo vha khou ḓita vha tshi nkunga vhono na muṅwe mngana wanga ani ḓira to yo fasha khovhe vho ni to ḓiphina nga vhutshilo ḓo no renga tshihuka na luṱale ri ṱuwa ri to fasha khovhe ne ri soko ṱuwa nga mugivhela kana na nga sonda ri reile dzigoloi dzashu ri ye mulamboni ri vhe ri khou fasha mabavhuri ni khou tou kungwa nga mini kha yeso kha ilo fhungo yeso u amba mini a tshi ri bva ṱaḓulu a ri zwi pfhi ngoho mafhungo maḓipha o tsireya vhathu vha khou ri sea zwo vha khou ri vhona ri khou tshimbila afho nḓilani ri khou ya kerekeni uri vhone a vha ḓi arali vha khou tou shula ha u si khwine vha khou tou kungwa ngani kha yeso kha ri mbo ḓi wana dzindimo uri heḽi fhungo ḽi tou vha ngoho i re hone uri ndi ngani ri khou tou khaṅwe vhaṅwe kha ndi dovhe ndi ḽi khwaṱhise vhaṅwe vha ri a vhone vha khou tou tsha u ḓiphina nga vhutshilo vhu khou ḓifha vhone mahalwa vhasadzi vhanna vha khou tou ḓiputa vhutshilo vhu khou ḓifha vhone vha khou sokou ḓifareledza nga jesu vha khou kungwa ngani nga kha yeso ha bvi ṱaḓulu u sokou vha muthu zwawe na nṋe vhaṅwe ri a mu fhira kha vha ḓo vhofholowa mani vha ḓiphine nga vhutshilo vha khou kungwa nga mini kha yeso zwino mihumbulo yashu a i koni u vhona vhuḓi ha yeso arali sokou tou thuswa nga muyama i tou vha ngoho i sa hanedzei heyo na vhathu vha vhe hone khevha yeso ri a muḓivha na vhabebi vhawe ri a vha ḓivha u amba hani ari u muthu wa special u bva ṱaḓulu kha ri ḓo pfa vhuṅwe vhuṱanzi vhune a khou khwasa uri ngoho bivhili ya konḓa vhone arali ri khou nyaga u i dzhena nga mihumbulo yashu Vakorinto thoma ndo to ivhala ito fare khagala chapter 1 verse 20 uswika kha 24 Vakorinto thoma chapter 1 verse 20 uswika kha 24 ri thetshelese i khagala nga maanḓa vha thetshelese i vhale nga nḓila hei yari muṱali u ngafhi muṱali wa shango upi muḓivhi wa maṅwalo mudzi ya u kona u ṱaṱa khani ya zwa shango u ngafhi o ṱalifha lwa shango gai vhuṱali ha shango kani mudzimu ho ngo vhu ita vhutsilu ngauri hu fha shango ḽi songo ṱalukanya mudzimu kha vhuṱali hawe nga vhuṱali haḽo na u kona ha shumetse na biology a ri koni u vhala bivhili ra i pfesesa zwi a ṱungufhadza vhone bivhili i khou pfesesiwa nga vhavhe vha sa koni na metse tshikoloni a zwi a vhavha vhone mudzimu o tou ri ita zwidaela zwo fhedzisela kha ni vhali 21 ni mbo ḓitsa nayo ngauri hu fha shango ḽi songo ṱalukanya mudzimu kha vhuṱali hawe nga vhuṱali haḽo mudzimu o vhori litshani ndi tshidze vha tendaho nga vhutsilu zwaho ha pfunzo naho vhayuda vha tshi lila maḓembe vhagerika vha tshi ṱoḓa vhuṱali riṋe ri funza vhathu a Kristo muvhambya ane vhayuda vha vhona tshi tshikhukuliso vha dzitshaka vha vhona vhutsilu kha hetsho tshiimo tshashu vhathu vhoṱhe vha dzitshaka dzoṱhe makhuwa vha Amerika vha Asia vha vhona bivhili na mafhungo maḓipha hu vhutsilu vhathu ri khou litsha u ḓiphina nga mahalwa na vhasadzi na vhanna ri ḓiphina nga zwithu zwa shango na dzigoloi ri tshi tsa ri tshi gonya ri sa ḓivhi na zwo ri khou itani vha vhona hu vhutsilu u vha mutendi so mathiko muthu nga kudzulele kwawe mafhungo maḓipha na kereke na zwoṱhe zwa mudzimu ndi vhutsilu ndi heyo ngoho i sa hanedzei a i hanedzei verse 24 hone kha havho kha vha ḓo pfa verse 24 hone kha havho vho vhidzwaho vha vhayuda na vha vhagerika Kristo muvhambya number 1 ndi maanḓa mudzimu ri pfa maṅwe maanḓa enei hu tshi ambiwa mafhungo maḓipha ri tshi ḓa kerekeni ri pfa hu khou tou ambiwa maanḓa ane a ri bvisa zwivhini maanḓa ane a ri laela vhana vhashu vho balelaho na vhomakhadzi vho balela na vhomalume mara vha konwa nga ipfhi ḽa mudzimu Kristo muvhambya ndi maanḓa mudzimu ono khou ri fhaṱela na miḓi haleluya tshivhidzo amen ono khou ri thusa vho ra kona u shuma vho mishumoni ri sa swidzi tshelede ra pandelwa ndi maanḓa mudzimu na vhuṱali ha mudzimu
vhone nṋe ri pfa ri tou vha makwanḓani vheke ḽi vheke ri vha ri khou ḽa soft life ya ipfhi ri khou tou ḓiphina vhege iṅwe na iṅwe ri vha ri khou ḓa kerekeni u bva tshe na vha mutendi haningei nga 1999 ni sokou dzula ni khou sokou ri hai kerekeni u khou takadza a no thu fhedza bivhili ya hone ri nga si i fhedze vhone ndi ḓo ḓi kalaha vhege iṅwe na iṅwe ri khou ḓi ḓa ri tshi ri hu na zwiṅwe khezwi hu na zwiṅwe khezwi ndi vhuṱali ha mudzimu kha ri mbo ḓi ya kha 214 vhakoni ndi yo thoma hanefho 214 hanefho kha page yeneyo 214 vhakoni ndi yo thoma chapter 2 verse 14 yari muthu nga kudzulele kwawe zwa muya wa mudzimu zwi kule nae tshi tou vha tshiimo hetsho irresistible truth a i hanedzeihengo muthu nga kudzulele kwawe zwa muya wa mudzimu zwi kule naye kha ene ndi vhutsilu ha vhuya zwipfa ndo siya fhungo ḽiṅwe hafha kha verse 24 ya chapter 1 i tshi khou ri hone kha havho vho vhidzwaho vha vhayuda na vha vhagerika kristo muvhambya ndi maanḓa mudzimu na vhuṱali ha mudzimu zwi amba uri arali vha pfa bivhili i tshi vho ḓifha ri thetshelesani hanefho vhatendi arali vha pfa bivhili i tshi vho ḓifha vha pfa bivhili i yone ine ya khou ita uri i tshi kona zwithu zwine zwa khou ri balela riṋe sa vhomakhadzi ya kona u ri laela vhana ya kona u ri lindela vhana ṅwana vhuya maliwa ya kona u ri lindela miḓi vhana vha ḓi dzula vhe vhavhili hu sina na muthu muhulwane vha makhuwani vha pfa hu sina na maṅwe mafhungo arali vha khou pfa bivhili i tshi khou zwi kona hezwo zwithu ende vha tshi khou zwi tenda zwi amba uri vha khou wela kha vho vhidziwaho a vha tsha wela kha hetshiḽa tshigwada tsha vhathu vhane vha tshe na mbilu na mihumbulo i songo shandukisiwaho nga ipfhi ḽa mudzimu tshipiḓa tsha ndeme hetsho ndi a vhuya nda pfa bivhili i tshi vho ḓifha ndi tshi i vhala i tshi ntakadza ndi ndoṱhe nda pfa bivhili i maanḓa mudzimu ane a khou kona zwithu zwa konadze a khou ri shandukisa hafha hayani zwi amba uri ndi khou wela kha vho vhidziwaho haleluya tshivhidzo so kha ri mbo ḓi ya kha varoma 8 hanefho murahu ku wana dzindima dzo no khou khwaṱhisa ngoho i sa hanedzei ya uri yesu kristo a ri koni u mu vhona vhuḓi hawe his beauty and majesty arali sa koto ri songo shandukiswa dzimbilu ra wana mbilu ntswa varoma 8 verse 5 u swika verse 7 varoma 8:5 u swika 7 i vhala nga heyi nḓila ngauri vhanama ndi muthu a sathu shandukisiwaho vhanama vha ṱoḓa zwa ṋama vha muya vha ṱoḓa zwa muya hu na tshaka mbilu dza vhathu itsaida vha kha ḓi wela kha vhanama vho no takadzwa nga zwithu zwa shango kana vha wa muya vhane vha vho pfa zwithu zwa muyani ngauri ṋama i ḓi ṱoḓela lufu muya u ḓi ṱoḓela vhutshilo na mulalo ngauri zwine ṋama ya ṱoḓa zwi lwa na mudzimu vha uralo a vha pfi kha heḽo fhungo a vha pfi mulayo wa mudzimu nga luisimane i ri they are hostile to God vha to zwi nyala vha zwi vhenga ngori a vha zwi pfi nazwo zwi khou yelafhi a vha pfi mulayo wa mudzimu ngauri na u zwi kona a vha zwi koni vha u dzula nga lwa ṋama mudzimu a nga si vha takalele kha ri mbo ḓi ri vhale luka ri khou tou vhala hafha ri khou khwasa ḽo fhungo ḽi sa hanedzei ḽine ḽa vha hone murena vha ri farise vhayuda vha vha sa khou mu pfa yesu vha vha sa khou kona u mutenda luka chapter 24 luka 24 verse 44 na verse 45 24 44 na 45 i vhala nga nḓila hei hafha ndi musi yesu kristo a tshi khou fhedza mushumo wawe wa fhano shangoni na vhafunziwa vhawe ari amba navho ari ndi yone mafhungo enda amba nanwi zwiḽa ndi kha ḓivha na inwi ndi musi ono vuwa vhafuni hafha kha vha ḓo vhona na vhafunziwa vhavho vha sa khou mupfa yesu a vhuya vuwa na vhafuni ngauri zwo fanela u khunyana zwoṱhe zwo ṅwalwaho zwi tshi amba nṋe mulayoni wa mushe na kha vhaprofita na kha dziphisalema verse 45 a vha vulela nḓivho uri vha ṱalukanye maṅwalo ri to vuliwe zwithu u to vuliwa maṱo wa vha kona u vhonavho na nga Tshivenḓa ri nazwo hezwi vha ḓo wana ri na vhana hafha hayani ṅwana a sa khou vhuya a vhona uri hafha vhutshiloni khou iteani ha khou zwi vhona zwo ri u funa u dzhena tshikolo a futelela ha khou zwi vhona zwo ri u funa u ṱutshela zwithu zwa vhuḓabaḓaba ndi hone vhutshilo a sa khou vhona ṅwana mathiko haye zwithu ri to vuliwa maṱo a ri kone u ḓi vula riṋe vhaṋe vhazwo a vha vulela nḓivho uri vha ṱalukanye maṅwalo kha ri mbo ḓi ya kha dziṅwe ḓo tou vha fha dzone
namusi ro no vha vhatendi Psalm 119 verse 18 mbonyolele maṱo ndi vhone madzangari epfini ḽawo. Psalm 119 verse 18 na vha Efesa 1 verse 16 u swika 18. Zwo kha heḽo fhungo ḽi sa hanedzei ḽa uri a ri koni ngo Bivhili a ri pfhi ende zwo no takadza vha pfha vha tshi vho takalela Bivhili, vha pfha vha tshi vho u vhona maanḓa ipfhi ḽa mudzimu vhutshiloni havho, zwi khou tou amba uri mbilu yavho ino shandukisiwa, vha vho wela kha vhathu vho vhidziwaho vho nangiwaho. Haleluya tshivhidzo. Amen. Kha ri ḓo ya kha maanḓa a sa hanedzei, ro pfha ngoho i sa hanedzei, kha ri mbo ḓi ya kha maanḓa a sa hanedzei, the irresistible power. Verse 45 a ri humele kha Yohane 6 Yohane chapter 6 ri yo pfha maanḓa a sa hanedzei, hu na ngoho i sa hanedzei uri ro begwa ri zwipofu, a ri koni u vhona zwa muvhuso wa ṱaḓulu. Zwo kha ri yo pfha maanḓa a sa hanedzei hanefha kha Yohane chapter 6 maanḓa a sa hanedzei verse 44 na verse 45 yari haho a konaho ḓa ha nṋe haho na muthihi, arali khotsi yo nthumaho a sa mukokodzi, huno iri kha ndi dovholosa zwavhuḓi, huno ndi nṋe ane nda ḓo muvusa nga ḓuvha ḽa vhufhelo. Na verse 45 yari vhaprofita vho ṅwala vha ri vhoṱhe vha ḓo vha vho funziwaho nga mudzimu, vhoṱhe vha pfhaho a khotsi vha ḓifunza eneyo ndi vhone vha ḓaho ha ene. Zwino maanḓa a sa hanedze ndi ya uri vhathu vhoṱhe vhane vha ḓo ḓa kha Yesu Kristo vha thoma u takalela Bivhili, vha thoma u takalela mafhungo maḓifha, vha pfhaho vhuṱali ha mudzimu. Mathiko vha to kokodziwa nga khotsi, vha to kokodziwa nga khotsi a khou ri kokodzela kha murwa. Hu na tshipiḓa tsha mudzimu tshine vha ri kokodza ri fhethu ho fhambananaho, vha tshi khou ri kokodzela kha murwa. Zwino ro zwi vhala kha tshipiḓa tsha u thoma tsho ri vhayuda vha khou gungula, vha khou pfha Yesu a khou claima, a khou ḓiambela zwithu zwine a si zwone ni uri u bva ṱaḓulu, mara vha pfha zwi si zwone zwithu, a si muthu wa tshithu, a sa tamisi tshithu Yesu, u si nga si litshe u tshila vhutshilo ha miḓivha u tshi khou itela ene, ngori ha bvi ṱaḓulu ri a muḓivha u bva hanefha. So mushumo wa khotsi ri thetshelese hanefho, mushumo wa khotsi haho a konaho u ḓa ha nṋe, haho a konaho u ḓa kha Yesu Kristo, arali khotsi yo nthumaho a sa mukokodzi, a sa muḓrowi. Mudzimu khotsi vha funa uri ḓrowa, vha funa uri kokodza itonga ngo to dzula zwavhuḓi, itonga ndi u hwihwidza so u khou ṱavha mukosi uri a ḓo ṱuwa mani niye kha Yesu. Zwino if lo shumiswa hafha ndi u ḓrowa, ndi u attractor. Haho a konaho u ḓa kha Yesu Kristo, a huna muthu ane a nga kona u vha mutendi arali khotsi vha songo shuma nae. A ndi khou livho zwi khou bva zwavhuḓi na arali Yesu vha songo shuma na mbilu yawe, vha shumana nayo ya shanduka, ya vho vhona Yesu a tshi tamisa. Haleluya tshivhidzo. Amen. Mudzimu khotsi vha ḓo shumana na mbilu ya muthu wa swili, muthu a re zwivhini, vha shumana nayo. Ari a tshi vho sedza Yesu, a tshi vho pfha mafhungo maḓifha, a vhona Yesu a tshi bva ṱaḓulu, Yesu a tshi tamisa, Yesu a ene the biggest celebrity. Ndi tshi nga fhedza vhutshilo hanga ndi khou tevhela ene. So ndi mudzimu khotsi vha shuma zwezwo uri kokodza, uri tamisela, tonga ḽone pfhi ḽa vhuḓelo, uri ṱongisela. Haleluya tshivhidzo. Amen. Mushumo wa mudzimu khotsi ndi uri ṱongisela Yesu, ra mutama, ra muvhona. Na zwino hafha kerekeni ri tshi thoma ra khou imba luimbo lori ngavhe ndi tshi nga Yesu, ndi luimbo luri kha Phalaphala lwe ra vha ri khou luimba, vha wana tshifhinga kha vha luimbe kha Phalaphala namba 19, luri ngavhe ndi tshi nga Yesu nga u ḓiṱokufhadza ndi tshimbile sa ene. Kha vha ḓo pfha musi Yesu a tshi vho tamisa, ndi tshimbile sa ene mudzi ya u ḓinyadza, ngavhe ndi tshi nga Yesu na nga maipfhi yoṱhe, ndi to amba sa Yesu mani vhone. Ndi lavhelese ene, hu nake kuambele, a huna muthu no amba sa Yesu ni. Ndi musi mudzimu vha tshi vho ita uri vho no shandukisa mbilu dzashu,
vho no dzi ita uri dzi tame dzi vhone Yesu a tou vha tshifhiwa tshi bvaho ṱaḓulu, a ene celebrity ane nda nga mu tevhela vhutshilo hanga hoṱhe. Ende apfhi hayo musi mudzimu vha tshi khou ri ṱongisela Yesu Kristo ri nga si zwi hanedze. Irresistible power, ndi maanḓa a sa hanedzei. Vha ḓo pfha ngoho vha tshi khou tou kokodzea u ya kha Yesu Kristo. Mudzimu khosi vha tshi khou ri ṅwananga khoyu ndi ene muthu wa special ene a nga ni tandulela madandetando aṅu oṱhe, ene a nga solver thaidzo dzine na vha nadzo. Kha ri mbo ḓi ya ri zwi wane zwithu kha Vharoma 8 dziṅwe ri nga dzi vhalini. Vharoma 8:28 i ri ngauri kha vha funaho mudzimu mudzimu vha shumisa zwithu zwoṱhe kha vha funaho mudzimu, kha vho vhe vha vhidziwa, kha vho vho nangiwaho. Mudzimu vha shumisa zwithu zwoṱhe uri ri fane na Kristo. Zwi amba uri mudzimu vha khou shumisa nyimele dzoṱhe dzo no khou itea matshiloni ashu uri vha ri ṱongisele Yesu, uri nga nyimele dzo no khou itea matshiloni ashu Yesu Kristo ri vhone a tshi vho tamisa. Nga nṱhani ha zwine nda khou zwi tshenzhela, ha thetshelese tshivhidzo hanefho vha songo pfha nga vhono ipfha iveseni ndi khou ḓi ṱalutshedza i tshi ya deep. Zwino mudzimu vha shumisa tshenzhemo dze ra khou ṱangana nadzo, vha shumisa vhukonḓi vhune ra khou ṱangana naho vhutshiloni uri vha ri swikise kha tshiimo tsho ri ṱongisela Yesu. Ndi uri khamusi nda tevhela vhaimbi hanevha vha dzi idols, ndi khou vha tevhela manda so pfufhi ha honouḽa wa dzi idols upfhi o wanala muḓini wa muṅwe a khou ita zwa vhuṱudzi. Nda sokou pfha ndi khou neta uri vhathu vhoṱhe vhane nda khou vha tevhela a vha tevhelei mani. Mudzimu vha ri koto tevhelani Yesu. Zwoṱhe zwo no khou itea matshiloni ashu mudzimu vha khou sinḓa dzimbilu dzashu vha dzi suka u swika ri tshi neta ra vho vhona Yesu a ene tshitamiswa, a ene tshithu tshavhuḓi. Ndi heḽo fhungo mudzimu vha khou shumisa nyimele dzoṱhe. Mirero kha ri vhale ri ḓo vhala vese nnzhi nyana zwiṱuku ri khou vhona mudzimu vha tshi khou kokodza vhathu. Mirero 21:1. Mirero 21:1. Ri pfe mudzimu uri vha tou kokodza muthu nga mbiluni ngei vha shumana nayo. Mirero 21:1 i vhala nga nḓila hei: mbilu ya khosi. Zwino hafha ri khou vhudziwa mbilu khulwanesa, a sovereign king, muthu ane a ita zwine a funa. Ahuna mbilu yo no nga sa hei. Ndi yone mbilu khulwanesa ya swilisa hei. Vha nga vha vha na swili mara i swike kha hei. The heart of a king. And the king ino khou ambiwa ndi ya mulanga mulala. A sovereign king ane a ita zwine a funa, a vhula ane a funa nga tshifhinga tshine a funa. Kha vha fore mudzimu na yone heyo mbilu vha shumana nayo. Mbilu ya khosi i tshanḓani tsha Yehova, ndi maḓi a milambyana ane Yehova a isa hoṱhe hune a funa. Mudzimu vha to mbilu elani ya swili yo vhulaya vhathu hu si na ne a nga i sengisa ya khosi i zwanḓani zwa mudzimu. Kha ri mbo ḓi ya kha Yeremia 18:1 uswika 6. Ko tou vhala dzi vese dzine dza ḓo ri swikisa kha uri ri zwi pfhe uri hu na maanḓa a sa hanedzei. Irresistible power. Yeremia 18:1 uswika 6 i vhala nga nḓila hei: fhungo ḽe ḽa ḓela Yeremia ḽi tshi bva Yehova ḽo ri, takuwa u tsele nḓuni ya muvhumbi wa dzikhali. Takuwa u tsele nḓuni ya muvhumbi wa dzikhali. Henengei u ḓo pfha zwine nda u vhudza. Nṋe nda mbotsela nḓuni ya muvhumbi wa dzikhali, nda mu wana kha mushumo wawe wa u vhumba. Mudzio we a vha a tshi khou u vhumba nga vumba wa mbo tshinyala u zwanḓani zwawe. Kha vhaḽa vhana vhaṱuku vumba, muvhumbi wa vumba u khou ambiwa dou. Ndi dou ine na suka. Ezwi amba vha ri tsani ni yo vhona muthu a tshi khou suka dou. Ambo ḓi haningei. Ene a dovha a vhumba muṅwe mudzio wo nakelaho ene muvhumbi. Verse 5. Fhungo ḽa Yehova ḽa mbonḓela ḽa ri, hu khou ambiwa na Yeremia, na zwine uyo muvhumbi a ita a si zwine na nṋe nda kona u ita inwi vha lushaka lwa Israele. Yehova u ralo. Ni ḓivhe zwa uri inwi vha lushaka lwa Israele zwanḓani zwanga ni nga vumba ḽi tshanḓani tsha muvhumbi. Mudzimu vha ḓo ri sukanya dzimbilu hedzi
vha ḓo ṱanganyisa tshenzhemo dza vhutshilo. Vhutshilo ha ri raha ra swika kha tshiimo tsha ra khou vhona zwithu zwine zwa vha zwi zwone zwa khwinesa, zwo no takadza, zwo no kokodza, zwo no ḓifha hu Yesu Kristo. Haleluya tshivhidzo. Amen. Kha ri mbo ḓi ri tsheke dzi tsumbo dza vhathu vhe vha kokodziwa nga mudzimu, vha tamiselwa Yesu Kristo. Nikodima naho umwe sa ḓo to dzi vhala mara vha ḓo to ṅwala dzi vese dza hone. Nikodima ndi ene muthu wo thoma haningei kha Yohane chapter 3 verse 1 uswika 15 zwi ḓo ro ṱalutshedza. Nikodima khoyu o kokodziwa nga mudzimu, vha mutongisela Yesu hafha kha Yohane chapter 3. So Nikodima ndi zwi vhale nga luisimane hafha vhala vho no khou kopa notsi vhane na vho pfesa luisimane zwi a takadza ndi khou ita ndi zwi amba nga luisimane. Na vhathu vhane vha khou ri vhafunzi vhone vha tshi posa zwithu hangei kha Facebook ri khou nyaga u thetshelesa miledzi ine vha funza na zwino muṅwe uri ndi khou tou humbela mane muledzi une vha khou ḓo funza isonda u ḓo rekhodiwa nda ri u ḓo rekhodiwa mara sorry ri funza nga Tshivenḓa mara nga to vhafha notes vha ḓo to vhala notes. So hu na muṅwe futhi u khou thetshelesa ane nda shuma naye a ri ha thi pfi Tshivenḓa mara ndi a sokou dzula nda thetshelesa vha khou funza ndi a zwi pfa nyana zwo ndi ita ndi tshi amba nga luisimane ndi khou itela navho vhathu vho no khou thetshelesa. Zwino kha Nikodima zwo ra khou zwi guda ndi zwa uri Nikodima was driven to the emptiness of religious business. Bo Nikodima vha mufarisei vha muhulwane wa kereke ya vhayuda vha na phuraphura ya gereke mara mudzimu vha shumana na mbilu ya vho Nikodima vha pfa vho neta nga vhukereki vhu sina vhungoho khaho, vha pfa vha khou ṱoḓa iṅwe kereke. Haleluya tshivhidzo. Amen. Vho Nikodima vha pfa vha khou ṱoḓa iṅwe kereke ine i na vavavum wamba vhatukana i na zwithu zwo no tshila a khou sokou kerekiwa ni hu na vhungoho khazwo. Mudzimu vha shumana na mbilu ya Nikodima haningei kerekeni ya hawe. Yesu a khou funza nga thungo, Nikodima a vha khou ḓi thetshelesa a kha magogo zwo Yesu a khou funza a zwi pfa zwori hai zwa Yesu zwi a ḓifha mani, zwa Yesu zwi a kunga, zwa Yesu zwi na vhungoho nga ngomu. Mudzimu vha shumana na mbilu ya Nikodima nga ngomu ha Judaism, o ambara ḽiphuraphura mulwane wa gereke. Zwo na vhathu vhane na vha busy badi hafho dzi kerekeni dza vheiwe no fhiwa na zwiimo dzi kerekeni dza vheiwe mara ni khou zwi pfa uri a khou itiwa zwa vhukuma mani. Zwi to fana na nṋe ndi tshi ṱanganedza murena zwa vhukuma ndo vha ndi khou dzhena kerekeni ya hashu iṅwe ndi busy badi ndi tshi khou duma ndi muthu ane a ṱhonifhiwa badi ndi tshi pfi brother Shine haningei kerekeni. Vhathu vha tshi ḓa nkhwaḓa vha sokou brother Shine, hey how are you brother Shine. Ndi muswa muhulwane ende hu tou vhori a si zwifhinga zwa Facebook nṋe nda ḓa ndo duma nga maanḓa nga hetsho tshifhinga mara ndi hanefho ndi busy ndi tshi vhulunga na vhathu ndo fara na dzi home sale ndi busy. Mudzimu vha shumana na mbilu yanga nda vhona Yesu nṱha ha vhu business ha zwithu zwa gereke. So na vhathu vhane na vha dzi kerekeni dza vheiwa ni ngo sokou shisha mabiko mara ni khou zwi pfa zwori zwithu zwine na vha khazwo a zwi takadzi a zwithu zwe na khou tou ḓifhelwa ngazwo dzimbiluni dza vheiwe. Murena kha vha shumane na dzimbilu dza vheiwe ni vhone Yesu Kristo, ndi thabelo yashu heyo. Musadzi wa Msamariya kha John chapter 4 Yohane chapter 4 musadzi wa Msamariya naye ni vhone wa musadzi a tshi khou amba na Yesu ari andi a zwi ḓivha zwori a hu na munna nane wa vha naye zwino ndi wa vhuṱanu. Zwi amba uri mudzimu a vha shumani na mbilu dza vhathu musi vha kerekeni fhedzi na vha ita zwivhi havhala vho no khou u vhonelelwa u pfhi ri khou ḽa soft life vheke ḽi vheke vhathu vha khou kangwa haningei vha tshi ḓiangwa na madzina. Na zwino nga weekend hei vhathu ya i khakhathi vha khou ḓiphina nga zwithu zwo no tshinya mivhili, zwa tshinya na mivhili yavho, zwa tshinya na miṱa. Naho musadzi o vha khou vhutshilo mara mudzimu vha mukokodza uri a vhone Yesu. 4:27 uswika 29 kha ḓi vhala Yohane 4:27 uswika kha 29 ri pfa uri vho mukokodza nga nḓila ḓe. 4:27 uswika 29 yari ndi hone ho tshi vhuya vhafunziwa vhawe vha kanuka
nge vha wana a tshi amba na musadzi hone hu si vhe na a ambaho naye ari u vhudzisani u ambani naye. Musadzi a sia mvuvhelo yawe a ṱuwa a ya muḓini a vhudza vhathu ari thetshelese maipfi musadzi amba, iḓani ni vhone muthu o mbudzaho zwoṱhe zwe nda ita, ni vhone arali ene Kristo. Mbilu youḽa musadzi ya tshintsha vhone. The Samaritan woman was driven to a point where she was tired of living a lie. She was tired of living a lie, and she was longing to be in a truthful and meaningful relationship. Na watch kofana na vanna vote ava a busy azweveni ri thetshelesa tshivhidzi. Huna vana vhane vhaṅwe ri khou rabela na mbilu dzashu dzi khou tou lila. Ṅwana wane a pfhi u zweveni, u ḽa zwine a funa, u nwa zwine a funa, u lala hune a funa, u vhuya ḓuvha ḽine a funa. Mudzimu vha a shumana na mbilu heneyo, vha i kokodza ya tama Yesu, vha shumana nazwo hezwo zwithu. Mathiko ho musadzi khamusi nṋe ndi khou tou muambelela na u songo ṅwaliwapo. Ho musadzi u tonga o vha a tshi funa ngoho mbiluni yawe, na vha vhannae a nga vha o ḓi litsha wo thomai khamusi o ḓi tou mu tshitela nahone wo thoma na wa vhuvhili na wa vhuraru na wa hu tonga mbiluni yawe o vha a khou zwi ṱoḓa, a khou ṱoḓa ngoho. Vhone a ṱangana na Yesu a mu vhudza zwoṱhe zwe a ita. Ho musadzi a pfa a tshi khou funa Yesu mara not kha level ya vhannani, a pfa a khou funa vhushaka vhuswa vhune a vhuna vhutswotswi khaho. Thi ḓi zwo ri pfana na hanefho. A pfa a khou funa u thoma u tshila vhutshilo vhune a vhuna vhutswotswi khaho. Ri tou vhudzana mafhungo oṱhe e ra ita hu tshimbiliwa nga ngoho. Yesu a pfa a khou zwi funa vhone, a mbo ḓi namba vha mutendi, a mbo ḓi ṱuwa ya evangelize a vhidza na vhaṅwe a ri vheiwe hu na muthu ane ra nga dzhena kha vhushaka naye ha tshiliwa nga ngoho vhutshilo. Nṋe ndo neta ngo zwifheliwa nga vhanna vheiwe, ndo neta, ndo wana muthu we a mbudza zwoṱhe, ndi khou nyaga u namba nda dzhena kha vhushaka ho nda tshila naye, nda tshidziwa nda vha mutendi wa vhukuma. Vhaṅwe ndi vho ḓiitisa khariyele kha vha ḓiitisa. Hu na vhathu vho no ḓiitisa badi hafha shangoni vho no pfha uri ndi vhone. Mudzimu vha a shumana navho na vhone vha vha kokodza uri vha tame Kristo. Daniel chapter 4 ari kha vha vho no ṱonga vho no ḓiita uri ndi vhone vhathu riṋe vhaṅwe ri vhatevheli vhavho, ndo vhathu ndi vhone, riṋe vhaṅwe ri vhatevheli. Ari vha yele na vhone vhathu vho no khou ḓipfa badi, vho no khou vhonelelwa vha pfha uri vhathu ndi vhone. Daniel chapter 4 verse 28 to 37. Daniel chapter 4 verse 28. Mudzimu vha kokodza na vhone. A huna mbilu ine ya balela mudzimu, a huna mbilu ine mudzimu vha balelwa i kokodza ya ḓa khavho. Kha ri vhale ngo ṱavhanya. Daniel chapter 4 vha dzi o ḓihudza vhane vha pfha vha nga si itwe tshithu nga muthu, vha khou nwa yavho, vha khou ḽa yavho. A ri pfha uri mudzimu vha shumane navho, vha vha kokodza na vhone. Mudzimu a vha balelwa nga mbilu ya muthu, vha kona na ya khosi. Eri Daniel chapter 4 verse 28 uswika kha 37 yari zwenezwo zwoṱhe khosi Nebukadnezara zwo muḓela. Vha thetshelesa uri o itea mini. Hari o fhela miṅwedzi ina 12 a vha tshi khou ḓi tshimbilela muḓini wa musanda, ambo ambari ngoyuha muḓi muhulu wa Babele wenda u fhaṱa nga maanḓanga mahulu, wa vha muḓi wa musanda, wa vha tshikhoḓo tsha vhurena hanga. A sathu fhedza u amba ḽeneḽo, hambo pfala ipfhi ḽi ambaho ḽi ṱaḓuluḽa ri, iwe khosi Nebukadnezara, u vhudzwa upfhi wo dzhielwa vhuhosi, u pandelwa kha vhathu, uyo dzula na dziphukha dza shango, u ḓo pfhi u ḽe hatsi vhunga kholomo. Hu ḓo fhela miṅwaha 5 wo ralo uri u vhuye u ḓivhe zwa uri wa ṱaḓulu u vhusa vhuhosi ha vhathu, u vhuṋea ane a funa. Ha mbo ḓivha u vulea ha ḽeneḽo fhungo, Nebukadnezara mbo pandelwa kha vhathu a ḽa hatsi
vhunga kholomo, muvhili wawe wa nukala nga ṅwando wa ṱaḓulu, mavhudzi awe a lapfa sa mithenga ya goni, dzinala dzawe dza tonga dza linoni. Ho fhela tshifhinga tshe tsha vhewa, nṋe Nebukadnezara, kha vha ḓo pfa zwino o no shandukiswa mbilu, nṋe Nebukadnezara nda isa maṱo anga ṱaḓulu, ndi si tsha isa kha nṋe muṋe wazwo ni. Ṱhalukanyo ya vhuyelela kha nṋe, nda renda wa ṱaḓulu, nda khoḓa nda hulisa ene rendalamu, ane vhuhosi hawe havha vhuhosi ha lini na lini, ane muvhuso wawe wavha wa mirafho na mirafho. Vhoṱhe vho dzulaho kha ḽifhasi, muthu a nga ri ndi mahandana, ene hone magogo a wa ṱaḓulu na vho dzulaho kha ḽifhasi, vhoṱhe u vha ita zwine a funa. A huna ane a nga pilela tshanḓa tshawe, na nṋe a nga kona uri na ane a nga kona uri na u itani. Ndi tshone tshifhinga tshenetsho tshe ṱhalukanyo ya vhuyelela kha nṋe, havha vhugala ha muvhuso wanga, ndo vhuyelelwa nga vhurena hanga na madzanga anga, ndi tshi ṱolwa nga magota anga na vhakoma vhanga. Ndo dovha nda vha khosi, ndo fhiwa vhuhulwane vhu fhiraho ha misi iḽa ya kale. Verse 37. Zwino Nebukadnezara ndi renda khosi ya ṱaḓulu, ngauri zwoṱhe zwine a ita ndi zwa ngoho, dzi nḓila dzawe dzo luga, u kona u ṱukufhadza vha u ḓihudza. Hu na vhathu vhane vha ḓihudza vha pfunga vha nga si litshe vhutshilo vhune vha khou vhutshila, mara mudzimu vha zwikona uri vha ri nete, vha shumane na riṋe, vha ri kaidze kha u ḓipfha hashu uri ri vhone Murena Yesu Kristo. Hu na dziṅwe dzi tsumbo hafha, vha ḓo dzi vhala vha tshi wana dzi notsi. Hu na the rich young ruler, uḽa muthannga we a vha mupfumi, we a tou neta khou pfa uri lupfumo a lu khou mu ṋekedza vhutshilo vhune a khou vhu ṱoḓa. Tshelede a i khou mu ṋekedza muḓifho wa vhutshilo hune a khou vhu ṱoḓa, na u tevhedza milayo. Zwi wana kha Mateyo 19:16 u swika 23. Mateyo 19:16 u swika 23. A ri Murena, ndi ḓo ita mini uri ndi wane vhutshilo vhu sa fheli? U bva afho na muapostola Paulo ri ḓo fhedza ngaye. Paulo o vha khou tovhola vhatendi, ri thetshelese tsumbo yo fhedzisela. Paulo khou tevhela vhatendi, a tshi vha tovhola, a tshi vha sala muraho, a tshi vha nyefula, a tshi vha valela. Hu na vhathu vho no khou tshilisa zwezwo, vhane vha nyadza vhutendi, vha ri kolela, vha ri gwara, vha amba zwoṱhe zwine vha funa. But the Apostle Paul was stopped in his mission against the gospel and the church of Jesus Christ. Hu na vhathu vhane mudzimu vha ḓo tou vha imisa, vhaṅwe ni ḓo kokodzwa nga malwadze, ni ḓo tou lwala. Mudzimu vha zwikona u amba na muthu nga kha malwadze, muthu a tou lwala. Ro guda mini ṋamusi? Kha ri mbo ḓi yo fhedza. Ro guda mini ṋamusi? Fhungo ḽe ra ḽi guda ṋamusi ndi ḽa uri, what is the interpretation of John 6:41 swika 45? Zwithu zwivhili zwe ra zwi guda, the irresistible truth ya uri a ri koni u vhona Yesu a tshitamiswa, a the main attraction, a the famous one, a ene nda nga ḓi kumedzela ene nda mutevhelela, the irresistible truth. Number 2, ra vhona the irresistible power ine mudzimu vha kona u shandukisa dzimbilu dzashu. Ra vhona Yesu a tshi vho tamisa, ra ṱutshela matshilo a u ḓiphina fhano shangoni, ra tou tshilela ene. Zwi itiwa nga mudzimu. Zwithu vha shandukisa mbilu dza vha u ḓihudza, dza vha re zwivhini sa musadzi wa Musamariya, dza vha re busy dzikerekeni vha sa khou ḓiphina, mara vha busy maṱoni a vhathu vha tshi nga zwi khou tshimbila. Mudzimu vha zwikona uri ṱongisela Yesu Kristo ra muvhona. So ro guda zwenezwo zwa uri without God's saving grace or initiative, no man can understand the gospel of Jesus Christ, but only confusion and misunderstanding. A ri koni u tenda kha Yesu Kristo, ḽone fhungo ḽe ra ḽi gudelo. A ri koni u pfesesa mafhungo maḓipfa arali ri songo tou fhiwa
nga mudzimu. Arali mudzimu vha sa khou tou ri tika, vha sa khou tou ri thusa, a ri koni. Hafha kha Yohane 15 ḓo tou dzi quota, Yohane 15 verse 16 ya ri vhewa ndi a si vhewe no nangaho, ndi nṋe ndo ni nangaho. Zwino ndi mudzimu vhane vha ri nanga. Kha 1 John chapter 4 verse 19 ya ri ḓo zwo ri a funa mudzimu, mara ndi ene mudzimu we a thoma ri funa. Ri tshi ṱuwa zwino ri tshi khou tshila mafhungo application, ro guda mini zwine ra nga ya ra zwi tshila kha mafhungo haya a ṋamusi. Mbuso ndi ya uri vho swika kha tshiimo tshine zwa tou vha khagala uri nṋe pfhi ḽa mudzimu thi ḽi pfhi. Mudzimu kha vha nthuse ndi pfhe pfhi ḽavho, kha vha tou nthusa ngo mudzimu. Kha ri kha vesi yo fhedzisela kha mishumo ya vhaapostolo, mudzimu kha vha nthuse. Na musi vho no vha mutendi, ndo zwi amba hafho uri Psalm 118 verse 18 i ri mbonelele maṱo ndi vhone madzangari pfhini ḽawo. Nṋe na musi ndi tshi vhala Bivhili ndi thoma ngo u rabela uri mudzimu kha vha mbonele maṱo ndi vhone madzangari pfhini ḽavho. Namusi ndo ḓifha discipline yo vhala chapter nga ḓuvha nga ḓuvha. Zwino ḓuvha ḽiṅwe na ḽiṅwe ndi dzone khou rabela murena, kha vha nthuse ṋamusi ndi vhone uri vha khou nyaga ndi tshi guda mini. Na musi ro no vha vhatendi, kha ni mbo ḓi ya kha mishumo yo fhedzisela, mishumo 8 vho swika kha tshiimo tshine vha tori mudzimu ndo funzea, mara ndi a zwiḓivha uri ndi nga si kone u ṱalukanya Bivhili. Ndi a mangala na vhafunzi vha khou funza uri zwithu vho zwi wana gai ngori nṋe a ri zwi vhoni. Mudzimu ndi khombela vha nthuse. Haleluya tshivhidzo. Amen. Khombela vha nthuse ndi pfesese Bivhili. A zwi konwi nga degree ya university, a zwi konwi nga u pfhi lushaka lwashu lu a thetshelesa badi. Nṋe lushaka lwashu vhone ri vhathu vho no tevhelela, ndi uri ri na understanding i kha dzi blood system dzashu, i kha dzi gene, ri a thetshelesa badi. A zwi koni nga hezwo. Mishumo 8 verse 29 Bivhili i khou bala na vhathu vho yaho zwikoloni, a vha i pfhi. Vha ḓo ri i shanda vhone, vho vhuya vha mangala avha vha tou shanda Bivhili vho funzea ngorali. Mishumo ya vhaapostoli ri khou fhedza chapter 8 verse 29 u swika 31. A vhe thabelo yashu ina riṋe i ri, huno muya a vhudza Filipo a ri, sendela u vhandekane na goloi iyo. Filipo a gidima a sendela, a pfa tshivhala a muprofita Yesaya amba a ri, na zwine wa zwi vhala u khou zwi pfa na? U khou vhusa nduna ya Kandaci i khou bva hafha Ethiopia i khou uya Israel, i kerekani ngei uya mugivhela muṅwe na muṅwe a tshi khou kereka. Zwino vha khou zwi pfa na zwine vha khou vhala. Nduna ya Kandaci ene a ri, ndi ḓo zwi kona hani hu si na a mpfunḓedzaho? Kha vha ḓo pfa mbilu mani, u nga ri muṅwe na muṅwe ri nga swika kha iyi mbilu. How can I understand hu si na muthu ane a khou ṱalutshedza? A humbela Filipo, murena kha vha ri thuse na nṋe ri humbele. A humbela Filipo a ri a gonye a dzule naye a muṱalutshedze. Zwithu zwa mudzimu ri nga si zwi pfhe vhone, na u funzea hashu, u thanya so ro ḓa maṱo, vhaṅwe ri na maṱo mahulu. Hai vhone na maṱo ashu a ri koni u vhala zwithu ra zwi pfha. Ri tou thuswa nga mudzimu, ri tou lila, vha tou lilela mudzimu. Psalm 119 verse 18 mbonyole maṱo murena ndi vhone madzanga re pfhini ḽawo. Mudzimu vha tou ri bonyola nga kudzule kwashu. Mafhungo maḓipfa a pfhali ndi vhutsilu, Yesu Kristo ndi vhutsilu, uri ri pfhe a tshi vho vhonala, a tshi vho ḓifha. Ndi musi o ri kokodza, ndi musi mudzimu vha tshi khou shumana na dzimbilu dzashu, vha dzi suka nga tshenzhemo dza vhutshilo. Na vha na tshelede muswa, a ri pfani vhaswa vho no khou dzhena zwikolo, ni ḓo vha na tshelede nnzhi badi, but mudzimu vha shumana na mbilu yaṋu. Ni haningei tshelede ni yaṋu, ni khou ḽa tshelede, vha shumana na mbilu yaṋu, na pfha tshelede i si na vhutshilo. Vha ri ṅwananga, tshelede na vhutshilo kha sedze kha Yesu Kristo o no ḓifha, ane na nga ḓikumedzela vhutshilo haṋu na ḓiphina kha eḽi shango. Ndi Yesu Kristo muḓifho aho kha tshelede, u kha Yesu Kristo. Murena vha ri farise, ri ḓiphine nga mafhungo haya. Ro livhuwa, mudzimu vha vhe na riṋe. Amen. Amen.